Hola, buenas tardes. Estamos trabajando en la Toyota Hilux. Resulta que no carga el alternador. Utilizamos fusibles, tenía fusibles quemados. También tiene desconectado porque este es el ramal completo que pasa por debajo del motor del cárter y llega al alternador. Y por lo visto acá le hicieron un puente. Ya, este fusible está quemado. Está viendo voltaje y no carga el alternador. Estuvimos viendo el enchufe, ya, y llega corriente 1,5, 1,6. Por lo tanto, quiere decir que hay un problema en el ramal de cable, ya. Le tiramos corriente directa, a ver si pueden ver por la cámara. Le tiramos corriente directa al enchufe, ¿cierto? ¿Se alcanza a ver? No se alcanza a ver. Ahí. Este enchufe al pin de arriba, que es este pin, que es al primero de allá, que sería el color rojo con azul, ya. Le tiramos corriente directa de acá, le hicimos puente de acá y ahí empezó a cargar la batería. Así que habrá que desarmarla. Ahí encontramos la falla. Decían que el alternador estaba malo, hay que cambiar el alternador, pero le van a cambiar el alternador de gusto, no, porque si no soluciona ese problema, va a venir el alternador nuevo y posiblemente lo quemen porque está en un corte.